Lamsogo jotono ani YouTube channel o hingke norno ang tini changkulni before after looks bahai bo slaijakha bini looks rok bani tiprasa bumungoi kaisa Facebook page o nugui mankha je rehabilitation o tlangoi bahai foundation ni borok rok bono amsuksa kaham khlai slai rekha ri chumrok teibo tongnani kok sanani bahai bini bumani bumung tamo bini bufani bumung tamo bini bumung tamo bini para biango jotono terek sioi phaikha hingke o bani tiprasa Facebook page o kwbang manu rijak tongo bini je activities bo tamo khlai arjago tongoi rijabmani holi thwngmani tei kwbang mano beraima rok mosamar rok kwbang mano tongo gangke belai kheno khakchangma mankha changkulo agi gangke bwri rok ni ri pojo chumui sakao sweater rok chumui lama berai tongmani biang ni hoite biango thang kuno phano saimaniya je borok bono chari khandi klang thango amsukbai no bo khushi salo sapung machaya hangke machaya tongo phiaba chini tripasa rok baksa blogger rok gangke bono khairok jagoi blogger ya phano se chini tripasa rok to bono YouTube rogo nugui ama hai social media o nugui sinilayo tei SAT prasa bono khairok jagoi chari oi rogo kalangjago tei amsukbai ni bo khushi wngoi yang waisa ayang waisa khlai berai tongjago phiaba tabuk hingka hingke thik jaga kaham jaga foundation borok rok bono markhe nor jaikhe tonimani nukha ar jagao charioi khandeoi tei rui chumrok agini sai kwbangma kok samani tei borok bo bahai tongnani obo kwbangma no slaijaka hingke norbo nainai di ko bo bahai ar jagao tong tam rok khai agini sai markhe no slaijaka A B C D Zero thane baba thane A B C D A B C D A B C để sao luôn D A Sangkulo dengan tinta kata yang nasi di bunyo ya ke nasi tu ni bokro sih di oh buku sen habo numpang sen di tungsa center di do osoy olo tukul pay di do horoba center di sangkulo nang tam sana musuh kumu non tidak bicara makin mia thokjaka ঠিক আছে angkai nini aman bum tang gun sangkulo amani mongda onomala de borma angkai nini babani bum khai babu ni mongkai gamai thunta angkai nini manani bum khai monai ni mongkai khnai kolo angkai nini mung khai ani mongkai somjoy nini para khai monggia tam para satiris mail ঠিক আছে সেমামা কেন নং আস্তে আস্তে ঠিক আছে angkai nong rogo berai phele nya da berai thangi phele nyai thunai da na thuya jat thunyai phainai nong taise phaipina da angkai nong orje nugu tone ron tam sanamu sung hello hni bong no yak bai hai khadi hello hni bong no sanglo ti khaje ne sanglo hamani do
sangkul besek sini. Bubagra, ha bubagra, ha put. Oh, bersama sangkul. Bersama sangkul. Raja kami wo kakak, pancani boyar sike. Raja kami wo kakak, pancani boyar sike. Hadi, raja no langsung nani. Hadi tak kusong, hadi bukuno. Raja no hangai nani. Kakak, hai, pancani boyar sike. Raja kami wo kakak, pancani boyar sike. Hadi tak kusong, hadi raja no langsung nani. Hadi tak kusong, hadi bukuno. Raja no. Bersangkul ya. Kadi juta sangkul. Terus. Seru. Aku di sini. Alai kadon. Malai kadon. Raima salang manokai. Ororogo, bororogo, kui tonggo, kui hi singgo, raima salang manokai. Manho malai kadon, borani bahai. Mukho malai kadon, raima saimani mokai. Ororo, bororo, kui tonggo, kui singgo, raima salama